shondumentu koima kwa kala shinini Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa omulanduli gUunamambova Alex Johannes. Ya nena punde ike tu twikile netukulwa letu etivali kutya ike mokambo ketu enyoko uh, moshuunda shakakuva ya Mwongeli. Ya oshikando sha dja onde kupa etukulwa letu lotete, etukulwa etivali manga Mwongeli a teelela mwene wetungu e uye e mu popife, kokunya koluvanda kakuva okuliko ta dekweta oixuna ngaho. Hano omulumenhu tau eeshasha oixuna konima koinima ei e wete moluvanda omu. Oshinima shotete eshi kwali tashi kumwifa osheshe kutya koshiunda shomunyeumbo ou nande kwali shina oimuna, poo pefimbo ngaho tuu eli lokufu ombwidi yaye kakwali ya edilwa, ashike mokati kombwidi okwali tamu monika oshinima shafa oshiti shilaula, hano omunhu oto hale utye odibo ya shimbikwa. Kakuva opo ngaho elipo, ye okuwete molushitililo limwe liliko ngaho lokonima yaye kombinga yokonghumbi mwa nuka nokuli eemwaka dili mbali odo dina oikola yafa ilaula kakele oya tatwa hano ye di humbata komitwe da finda moshiunda omo. Eemwaka edi okwali da umba eenime dili mbali da kula komesho odo adishe tadi ulike kutya eendume. Oinima ei kakuva oye mu enda ashike pomunghulo, hano inai mu popifa ile i mu ningi shike ndele otai ende ngaho ya finda mombwidi naashi ya ya moshiunda omo okwali ya halakana po, hano kakuva ina mona apa ya ningina. Sho eshi okwali unene sha tilifa ekondobolo eli neenghono. Moluvanda omu kamwali tamu mwena natango hano oinima yomaludi okwali lela tai lipingafana ngaho. Imwe mbela otai uya mo moshiunda yo imwe otai di mo. Nokuli moinima ei ile oifalakanena ei okwali yoo mwa kwatelwa neengangavili dashityani domaludi odo kwali lela tadi kambakana. Kakuva okwali lela tau omapoli nokuwete kutya heeno apa eli opoluvanda lekekenye lela. Omulumenhu okwali e wete xe a kala mo meumbo nokwa kala ngaho nee ta keuka oixuna yongaho. Manga Kakuva eli okuwamana momesho, moo mwinya meumbo Shikukutu naye ota ende a finda polupale, hano ta dilile ngaho kombinga yokeenduda daye. Odala ei, fimbo ngaho tai ende momikala deumbo layo omo, oya enda mo ngaho tai ngungutula kutya nee okwali tai popi ile otai tumbula shike. Omunyeumbo Mwongeli ou a li molupale ka li e udite ko kakele okwali ngaho e wete kutya omukwati woiti oku na ngaho ou ta popi naye. Mwongeli eshi a tala nawa Shikukutu okwali lela e wete kutya apa opu na oshikondopolo. Hano shi na ngaho embale lilaula olo li na olwenya lakula olo la djalwa oufiku. Shikukutu okwe uya ngaho ndele ta kala omutumba moipundi yaye yee te likolomona ngaho oombali luvali. Nghoongeli omunyeumbo mukwao okwa kala ngaho te mu tale ile te mu talele kombada te mu talele komundilo yee te mu tongonona ngaho nawa nokwali nale e wete kutya heeno eli ekulupedi ndele kashi fi oudano. Konima eshi Shikutu a kala nawa omutumba okwa yaamena manga koiti ndele ta pula Mwoongeli ta ti, Ai, to ende ngaho oitangotoka, oyo tuu ombili mulumenhu mukwetu? Mwoongeli okwe likolomona manga naye ndele ta nyamukula ta ti, Ai, ehe, ombili ngaho shihe fi ombili nawa tatekulu. Mwongeli osho a nyamukula ngaho nelifufupiko ndele ta mwena po manga nokonima okwa twikila ta ti, Omunhu ngeno osho owa fika ngaho nale, oupyakadi ondjila oyo ngaho nee i na oupadi, ame ndi na nee vali nomangolo aa tamavele ashike. Sho oshikwao vali, omutenya oo ngaho nee hatu uhala komangopo oko. Osho Mwongeli a nyamukula. Shikukutu okwali ashike a fa ina pwilikina. Hano odala oya kala ashike tai dana olupapa nokonima eshi Mwongeli a popya ngaa, yo oya pula tai ti, Oshinima eshi tashi ku endifa oufiku oshike lela? Ile ndi tye, eshi she ku fiminika opo u kale omutumba molupale lange omo oshike? Ame inandi pumbwa omahokololo oye oo malemale, ondi na oinakuwanifwa ihapu unene. Mwongeli ta nyamukula ta ti. Tatekulu ame eshi ndi li ngaa nda hala kutya nena mepya lange omwa taulula oshifitukuti shakula shomhanda, hano ya enda ashike mokati kepya lange moilya mwinya ndele inai lya mo nande osho oshikunwamo shimwe. Ame yoo natango onda hangwa ngaho nee nda lombwelelwe kutate kutya efiku limwe lomomafiku ndele handi ka mona oshifitukuti sha kambakana ngaa, nena otashi ulikile nge kutya omafiku ange okwa pwa ko nondi li komafiku axuuninwa. Ondudu tai tete Mwongeli melaka tai ti, Haiti shitiwa, nandi ku pule manga, ano ove u li nokaana ndi wete ka kalela oluvanda lange? Mwongeli okwa li a haluka neenghono kepulo eli nokwa nyamukula ta ti, Heeno tatekulu, aame ndi li nomumati opo ngaho nda hangwa handi ku lombwele ngeno. Hewa hano, handi uya ndi ke mu yeulule ove nandi ku hange apa. Osho Ndjaashikukutu ya nyamukula nokufikama nokuli. Odala eshi ngaho ya dja molupale omu natango oya hovela ngaho okulipopila, hano ya fa i na ou tai pula nande mokutala oi li ashike oyo aike. Omolwashike mu na okweendela moluvanda mu wete kutya omu na omunhu? Nena omwa teelela omunhu oo e li mo e ke tu hokololele ngahelipi? Osho Shikukutu a pula ngaho. Puye opo okwa li pwa udikwa ondaka yonghulupela oyo i na lela ondaka ya lova. Ewi eli okwa li la nyamukula tali ti, Mweni itale, okalume oko Mweni itale, osheshi iho kali to handje eembedi ngaho. Otu shune nee ngeno, fye otwa hanga twa fika nale. Okalume oko ka londwela ashike kaha makuke sha nande okwaashishe ka mona. Ngeenge oka hala okukala ke na omwenyo, hano ine uya nashilundo, shaashi shamo omo shi li nale. Ohandi mu tendele nyeti. Shikwao noho, oye e tu endifa nena apa. Omukwati woiti eshi a uda ngaho okwa nyamukula ta ti, Eewa meme. Odala ei nghene ngaho nee ya enda tuu ngaho tai ngungutula ya finda moshuunda shayo. Naashi ya fika moluvanda omo ya popifa Kakuva tai ti, Mumati, mwa tokelwa po ngaho nawa? Ila itale tu ye meumbo, ongobe oyo nai nangale ashike opo. Oi li moluvanda lomulumenhu Shikukutu shaShinangolo, onyika yokoivanda itwima yaNaambo. Omunyeumbo ou eshi a popya ngaho okwa teya oshiti kongubu yoluvanda laye, hano kati ngaho kanini ndele te ka umbile ohove ei nokupopya natango ta ti, Nangala manga oposhikwamavinga, ndele ino linyenga shaashi oohaufiku itave ku efa, oonamupitwa komukopwingo itave ku umbile oshitendo, vo va dule va etele oiti yange oshiponga. Ohove ei okwali ashike yafa ya udako. Hano eshi ashike omushamane ta mane okupopya ngaha, yoo nayo oya hovela okutwa eengolo nokuli ndele tai nangala. Shikukutu ta lombwele Kakuva ta ti, Tala, natu ye meumbo wani, ndele ove nee to kwatele ondjila ei komesho. Ashike kwafenge ombili, eshi tuu u li komesho ngaho, uha tale nande nande konima, ile ngaho u keuke, ngeenge ou hole omesho oye. Shikwao, Uha ka hokolole nande eshi wa mona moluvanda omo nande opuli. Ngeenge nena ou hole omwenyo woye, fyee otwo kedu laTena, ngee twa popi lumwe otwa mana. Natu ye, kwatela ondjila komesho. Kakuvu okwa komona komutwe ndele ta kwatele ondjila komesho. Hano nye nee enda ngaho itaa tale shili konima, nande kwali kuna omalinyengo madjuu, woo omakwata moiti, nondaka ngaho yomunyeumbo ou shikukutu ta ende ngaho ta ngungutula walye kutya okwali ta tumbula lela shike ile ota popi lela nalye. Konima eshi va fika meumbo odala ei oya hovela ya lombwela Mwoongeli nomumati opo vaye kolupale eli lili keenduda. Hano vati oko nai va hange. Mwoongeli okwa li lela paife nee naye e wete ko. Hano e wete ko ngaho pedu, e wete ngaho pedu nopombada. Onghene keshe, keshe efimbo paife okwa li lela e lilongekidila ile e lilongekida mo ngeenge shikukutu okwa kala a hala oku va enda koshi. Pokalupale apa ova enda po ashike natango Hano inava kala po, vo ova ilwa po nokuli va finda monduda imwe oyo i na oshivelo sha taalela kombinga yokoushilo, ashike oya dikwa noifini, oyo nokuli ya hotwa ya fa ondjuwo. Onduda ei yovene okwali lela ngeno ixupi novanhu meni layo omo hava imo lela tava tava tu eengolo hano tave likoko. Nande nee onduda ei kwali ixupi meni ngaha, meni layo okwali mwa temwa ediko lakula opo nokuli kwali pwa tulwa oimbodi imwe yoluvala litwima nokwali lela tai handje omwifi pamwe nedimba limwe inali shakenekwa nale kumwoongeli nomona. Omukwati woiti ta lombwele mwoongeli ta ti, Mulumenhu mukwetu, eshi nda ya koshiunda kwinya onda hanga ko ngaho ondjaba yekosa oyo itwima elova ngeenge inandi puka. Sho eshi osha pendula omadilaadilo ange shaashi edimba layo oleenghombo ndi di shi ngaho ngeno. Hai ti, Umm, ndele eshi kwali nda dja apa pwoove apa okwali nda dimbwa oku ku pula ngoo kutya oove tuu lyelye lela naapa wa yambuka. Popila nee u li momwifi oo ndele ino twa nande oyo nghisha. Mwoongeli okwe likolomona manga, ndele ta fikama, te uya pomwifi. Ta hovele okupopya ta ti, Ame edina lange Omwoongeli yaShekunyekele yaKahambilili, odalele yomOtunganga yeengobe yaWashinana. Ou ndi li naye apa omona wange Kakuva, oshinovele shaMwilitunga yaShimwooshili. Shikukutu ta nyamukula ta ti, Ohoo, ondi ku wete mboli. Dja mo momwifi. Heeno, ove omutekulu waKahambilili, ava vongudu yooMukwamalanga waHaitange noOmweshinyona yaHakutumbulwa namesho male ngonwa mombuwa. Kahambilili okwa li eume latatekulu Nghililewanga, eedibo mbali meke naimwe tai kupulwa. Nokuli nefimbo tate Shinangalo e uya okuka po omukunda ou, okwa li ve li naKahambilili. Ondi shi shi lela kutya eshi she ku endifa nena apa oshi na okukala wa hala okupa omumati woye ou oiti pamwe nolusha okudja meenyala doye. Onde ku pandula lela shoshili, shaashi etumwalaka eli onda hangwa ashike opo nde li ndwangwa onguloshi kumeekulu Nghihepulukwa waKavela. Mukwamalanga, omukwamalanga kohi. Oushi kutya ovanhu ovo konyala hanga va kale ashike vongudu imwe, hano ohonde yavo imwe ashike konyala. Oupyakadi osheshi aveshe ova dile nee movalumenhu ndele inava ka shakena vali. Moongeli ta nyamukula ta ti, Heeno, ou li lela mondjila. Onda hala okuyandja oiti ei komona wange, shaashi ame efimbo lange ola pwa ko, Ndele naashi nda tala, ou ta dulu omundilo ou oye ashike, omumati ashike ou. Kakuva eshi a uda ngaha, omwenyo waye okwa li we mu nuka neenghono. Eshi hasho kwa li a teelela. Uh! Nye nee ngaho twa, twa dalwa tu vahapu, tate haame ashike a hoolola mo. Ndele Shipeta eshi te shi udu ye oye ha kala keehove, shikwao ha ulange nale nomalaka mai, itashi ka kala nande oita neudo. Kakuva osho a kala nokulipopila momwenyo. Shikukutu ta lombwele Mwoongeli ta ti, Ove ndishi omumati ou owe mu lineekela tuu nawa? Oitya ei itai mu hena ndishi? Nandi hange wa lombwela omona woye nawa, onde uya paife. Shikukutu eshi a popya nga, monduda okwa pita mo manga ndele ta i a finda kokalupale konduda yaye, hano a fiya Mwoongeli nomona monduda. Fimanekwa, etukulwa letu etivali opo ashike tweli xulifila opo. Ohandi ya tuye netukulwa letu etitatu okatendo kotete. Etukulwa etitatu, mumati wange efimbo lange ame ola pwako, lo eli olo elalakano lashi nde ku eta apa. Hano onde uya ndi ku pe eenghono dange adishe, ove u dule okuamena nokukaleka po omidi depata, eenghwandabi, ove yo to tekula vamwanyoko venya, osho yo oonyoko mwa kwatelwa nanyokokulu. Hano nena onde uya, onde ku eta apa, ove u djale meenghaku dange. Otu li pamwe? Osho Dalamwongeli ya lombwela ile ya pula omona ngaho. Kakuva okwa li ashike ta pushu okwa tila nokonima okwa nyamukula xe ta ti, Tate, omolwashike ame u na okukufa? Otwa dalwa ngoo tu vahapu. Mo omu na ngaho natatekulu Shitishombe. Oshike oye ito pe oiti ei? Natango meumbo omu omu na ngaho naShipeta ou ha kala neehove. Ohatu ka twa tuu kumwe naye? Ame tate natango ame omunamaunda ashike. Nghi wete aame wa nunina eenghono edi tate. Nonda hala ngaho wa ninga ehoololo lomondjila shaashi ame oshili meenghaku doye itandi dulu mo. Mwoongeli. Okwa kala a tala nawa omona moshipala nokonima okwa kufa ofenya yaye ndele te i konghola manga ndele ta i mo ta ti, Oxuxwa yomupofi ohai papamene meke mumati wange, onghene ino diladila wa fa evaya, ndele kufa po eshi handi ku pe. Ame ediladilo eli onde li mana nale, nondi wete kutya omovana vange oshoyo movatekulu vange ovo ashike nde lineekela ile nde lineekelela eenghono edi. Tala mumati wange, omulumenhu ove ku vala xo, woukulunhu hakumena eembinga. Hano ondi na omatomheno mahapu mwaashi handi ningi oshinima eshi. Onda hala u kale umulumenhu ndele to diinine keshe eshi handi ke ku pa apa. Mo ngeenge owa ka kala to nyengwa, nyokokulu ohaku tumbulwa. Namesho Hmm? Nyokokulu ohaku tumbulwa namesho malenga onwa mumbwa. Uh, opo e li noku na oku ku pa omayele mawa oshoyo ame ondi na okukala handi uya oku ku talela po. Omufimanekwa, fyeni okatendo ketweni katitatu metukulwa katete metukulwa etitatu nafye opo hatu xulile nako opo. Oshikando tashi uya ohandi ya ndi ku pe etukulwa etitatu. Ove u pwilikine nghene sha enda nee. Omumati nghee ta lifa olusha. Omumati nghee ta lifa olusha. Iyaloo, tangi unene omufimanekwa. Tangi unene eshi wa pwilikina. Owala okambwa aka dengele nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owa kwatafana na Alex and Johannes ngaho ovo wa mona moshiunda shaKakuva yaMwoongeli osho. A very nice nice interesting everything. You know. Ewa tangu nene kala.